Masak sendiri, ngolahin ikan sendiri, nyayur aku pun sendiri, tidur pun sendiri. Aduh, begini nih kalau nenek-nenek nggak ada. Wah, gua beli ikan ini sampai pecah. Tadi uyuan ini gua dapat. Main dorong-dorongan gua sama ibu-ibu. Mana lagi hamil. Emang kalau kata kagak hamil itu perempuan, sama gua. Gua bako tujuannya. Wah, berangkat jasa gua ngeliatnya. Gua main sikuta ya. Aduh, biar gua tangetin dia dasternya. Saya ini kan gua mau pindang atau gua mau goreng ini. Wah, gua pindang aja dah. Taruhin cabai bulat tuh. Salah. Lu ing. Tangan lu gua anjir nanti nih. Lu gua ngeliat emang, Ji. Tutur kali matanya gua lagi ngolahin ikan. Bantuin gua nih. Ji, lu masih makan ini ikan aja? Habis mau apa lagi gua? Ih, gua mah masak gua mah jadi orang. Lu mau tahu-taunya. Kenapa, Ing? Ih, emang lu nggak tahu ikan banyak bakterinya. Wah, bener lu. Aduh, anak. Usus buntu lu makanin ikan mulu mah lu. Ji. Ih. Wah, ikan bagus begini, masa gua mau kasihan aja sama temen. Gua bilangin. Jadi ini banyak bakteri. Banyak. Ngeronyok. Nah, lagi anak gua makan lagi, waduh bisa blek kan lagi. Oh, untung lu bilangin, Ing. Iya. Kalau enggak mah gua, lu entah uker gua, lu. Baiklah. Gua mau ke warteg mau beli lauk matang. Ya kita sana. Lumayan nih, kena juga dia gua kadalin. Alah, kenapa lu? Kira gua main comot itu sini. Wah, agak ini. Alhamdulillah dapat juga ikan walaupun hasilnya laga. Cih, lu ini gimana lu ikan gua doang main comot lagi lu? Katanya banyak bakterinya. Wah, ini anak. Kan gua bilang juga apa? Kalau mentah banyak bakterinya. Besok lu kalau main gundu sama gua lu, gua nggak temenin lu. Ya, gua udah gelak deh. Brengsek tuh soing. Ikan gue semangka-mangkanya ngambil lah ya. Gua makan kagak ada lauknya dah ini mah. Warteg bejubel jasa orang. Aduh. Mudah-mudahan kamera keponakan gua laku nih, ada yang mau kayaknya lah. Gua jual ya sama gua lah. Kayak kerja-kerja begini gua. Ji, nggak kamera, Udin? Iya dong. Kamera ponakan gua ini. Coba lihat. Mau dijual tuh. Bagus juga ini, Din. Bagus lah. Mau dijual? Mau dijual itu. Jual berapa emang? Bayarnya masih sejuta. Berapa ini lah? Bagus sih. Kan suka jual berapa emang? 1,5 juta maunya mah. Ih, mahal amat. 800 lah. Cih, jangan gitu mah gua kagak dapat komisinya. Ih. 1 juta lah, 1 juta ya. Janganlah. Nah, kalau lu mau 1,2 juta tuh, gua lepas. Ya lu ini buat syuting lu juga, entar buat kita. Wah, kayak mana ya? Wah, tuh kalau segitu mah gua nggak dapet komisi, ya. Gua dapet apa? Saya udah engklek-engklek kayak gua jalan lah. Nggak dapet komisi. Waduh, kebangetan amat gua. Cah. Udah bangin lah. Lumayan sih ini gak pasangan sekitar 2 juta atau 1,5 juta sih emang. Waduh, gua ya barang masih fresh tuh, mau cakep tuh mau. Aduh. Udah berakin sini duitnya. Wah, duit banyak kan. Ngepet lancar hari ini. Sah. Udah tuh, hitung lagi. Tuh. Nah, Jar. Gua hitung lagi nih. 100, 1000. Aduh, hitung bahasa Inggris susah ini. Hitung pakai bahasa Betawi aja lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh iya, 12. Makasih Jar ya. Biar awet tuh. Ya, cukup. Pas tuh. Pas. So, lah bahasa Inggris segala. Gua lagi latihan. Ya, makasih ya. Biar awet ya. Jadi buat kita juga Iya. kita syuting ini. Biar sukses Beranda Channel. Amin. Thank you nih, alhamdulillah dapat juga kamera. Lumayan. Bisa gue ini mah beli nasi uduk mah. Cukup lah, misi. Alhamdulillah. Beli apa itu? Kamera buat syuting. Bebelian dulu dari kemarin. Waktu itu gila pancingan. Sekarang aja sibuk YouTube aja beli apa tahu yang dibeli. Kemarin belanja 1 juta. Ye, rumah ya lu. Atau ntar kalau sukses mau lu juga seneng. Mending gak berhasil kali begitu. Ngabisin duit mulu. Berapa duit itu? Gua ini, anu orang butuh aja ini. Cuma kalau gopean. Kalau nggak itu mati dapet. Bohong aja. Ye, saya orang butuh tadi lagi sakit, makanya dijual segitu. Nah, tunggu dulu dah, mau mandi. Rumah dulu. Cewek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini bapak kemana kok? Tahu ya kayaknya mah lagi mandi deh dia tuh. Lagi mandi. Oh. Pantesan mendung dia mandi sih. Dia mah kalau mandi lama dia mah. Iya. Ngomong ini kamera capek nih, Pak. Katanya mah dia baru beli itu. Katanya mah baru dapat dia dari si Judin itu. Ya si Judin. Oh. Mantep ini buat saya sesorotan mah di rumah. Beli berapa nih dia, Pak? Tahu ya tadi kayaknya dia bilang gope deh. Gope. Oh. Set, dapat aja ini kamera begini nggak bagus, gope. Udah saya bayarin dah. 700 ya. Ci 700. Udah 700. Udah 1 juta tuh, lepas dah tuh. Burung kali terlepas. Udah 700, saya punya duitnya 700 doang. Saya tambahin dah gope. Masa gope doang? Gope kecil. Ih, gope kecil. Udah 800, 800 ya? 700. Udah. Nanti bilangin si bapak, ini saya beli 700. Emang buat apa itu situ beli? Ini buat saya no, ada yang lagi pesta. Nanti kali aja saya disuruh nyorot. Kan lagi lockdown begini, belum ada yang boleh pesta. Ada, udah. Nekat. Ya udah dah, terserah dah. 700 ya. Heeh. Ih, kenapa bang itu bang palanya bang? Udah otek. Oh, otek. Nah, Bo ya. Makasih nih, Bo. Ya udah sama-sama Saya bang. balik ya, Bo ya. Jika orang katanya mau ketemu sama Aki-Aki no. Ya nggak usah lah. Dia mah biasanya mandinya lama kayak ikan paus. Iya emang bener dia mah. Luluran dulu dia mah. Iya. Heeh. Ini Bo ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Hei. Nyari apa? Nyari apa? Ambil mana sini tadi? Udah dede jual. Jing, langsung mana? Duitnya. Tadi si Oing temen kamu dateng nanya-nanya apa sih kamera itu. Dia nawarin lumayan tahu lebihnya. Lumayan tuh. Kan katanya harganya gope ya. 1, 2, 3, 4, 5 tuh. Ini dede 200. Jadi yang gope buat kamu, yang 200 buat dede ya. Mas. Kan lumayan lebihnya. Buat beli bedak buat beli bedak sama beras ya. Gini nih kalau bohong sama bini mah. Gopek gua. Aduh.